kjósa borgið fyrir alla sem að vilja huga heilsunni og langar að eignast betra líf. Þjónusta heilsuborgar hentar í rauninni öllum. Af því að það sem að við viljum gera að sinna heilsunni hvar sem við erum stödd. Við erum kannski konir út í hot með að við matræðið, veit ekki hvað ég að borða, kannski satt sem að fytu og vilja fá þetta að spurtu. Því heilsuborg er ekki svona hardcore líkamsræktarstöð að þú getur tekið þetta þínu hraða, getur komið hér og verið í hóftímum og allir hóftímum miðast við þann þá sem er í tímanum, þannig að hver eitt getur fengið sérstaka þjálfun. Það eru allar tegundir af fólki sem koma í heilsuborg, það er alls konar. Það er fólk úr ólíkum áttum og ólíkum stað og ég myndi telja að hér geta allir fundið eitthvað við hæfi. Við veljum ekki alltaf verkefni sem við fáum, en við getum alltaf valið hvernig við bregðast við. Hjá okkur í Heilsuborg erum við með gott fagfólk af mjög breiðum grunni sem er tilbúið að finna út bara hvað hentar, hvað þarf ég að gera til að passa heilsuna og í hvaða skrefum á ég að gera það.